إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волу АллахӀ Дала кхидӀа схьадуьйцу вайна Марьямах лаьцна. Марьямах лаьцна вай дийцира иштта сурат Али Ӏимран чохь а. АллахӀ Дала иза шен дена-нанна елла хилар хьокъехь а, АллахӀ Дала и ларъеш хиларх а шайтӀанах а. Аьлча Марьям иза Ӏийса санна, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала ларйина ю къинойх. Аьлча цуьнан шайтӀа хилла дац, жин хилла дац, уллехьа вон хӀума хьоьхуш. Цу кепара я Марьяманна а шайтӀа ца хилла уллехьа вон хӀума хьоьхуш. Ӏийсана а ца хилла уллехьа шайтӀа вон хӀума хьоьхуш. Я вай элчанна а ца хилла уллехь шайтӀа вон хӀума хьоьхуш, Ӏалайхимуссалату вассалам. Аьлча кхидӀа долу адамаш массеран а уллехь шайтӀанаш ду цхьацца хӀоранна, и дуьнен чу долучу хенахь цунна уллехь шайтӀа дӀахӀутту, цунна вон хӀума хьоьхуш. Амма кхаа адаме иза ца хилла боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала кхидӀа хьадуьйцу Марьямах лаьцна, Ӏалайхассалам. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. Ахьа хьахаехьа боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Марьям, хӀокху жайни чохь, Къуръанан чохь а, иза дӀакъаьстира шен къомах гена яьлла малхбале яхана. Аьлча шен къомах гена а яьлла, дӀа а къовлаелла царах цхьана четар чохь шен АллахӀан Ӏибадат дан дӀахӀоьттина иза. فاتخذت من دونهم حجابا, нахах дӀакъаьстира иза, боху Дала. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. ТӀаккха ша цунна тӀе дагӀийтира шен малик Жабраил, Ӏалайхиссалам, цо цуьнан кийрахь Ӏийса кхоьллина, адам кхоьллина. И адам кхоьллина, и адам Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам, хӀинца хьан тӀехь гучудолу иза. وهي مريم بنت عمران من سلالة داود عليه السلام, боху Ибн Касир. Иза Марьям ю, Ӏимрани йоӀ, Ӏалайхимуссалам, Дауд тӀаьхьенах йолуш. Аьлча Бану Исраиле схьадогӀуш 12 гар ду. СхьадогӀуш Даудан тӀе кхочу цхьа гар, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьенах ю Марьям, иштта Ӏийса, Ӏалайхиссалам. Аьлча Дауд тӀаьхьенах хуьлуш ву тӀаккха Ӏийса, Ӏалайхиссалам. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. Марьям, Ӏалайхиссалам, шен четар чохь АллахӀан Ӏибадат деш Ӏаш ю. Цигахь адамийн суьртахь Жабраил чоьхьа долу цунна, боьрша стеган суьртахь. ТӀаккха Марьям, Ӏалайхассалам, цо боху, ша Делаца ларло хьуна хьоьх, ахь шена цхьа вон дарна. Аьлча Марьям, Ӏалайхассалам, цӀена ю, нехан божаршца вовшахъетталуш муххале яц иза, йистхуьлуш яц, нахах дӀа а къаьстина, шен АллахӀан Ӏибадат деш ю иза. Цундела Марьямас боху, хьан хӀун бакъо ю ша йолчу чу ван? Ша Делаца ларло хьуна ахь шех куьг Ӏоттар, ахь шена зен дар, дӀавала уллера. ТӀаккха цо боху, ша малик ду хьан Делегара хьо йолчу даийтина. لأهب لك غلاما زكيا, хьуна божабер далархьама. Аьлча, ша даийтина ду Дала хьуна тӀе хьан доьзалхо хила. Хьан доьзалхо хила. Хьуна чохь доьзалхо кхолла. Ткъа Марьям, Ӏалайхассалам, цецъяьлла, хӀунда аьлча Ӏадатехь доьзалхо муха хуьлу? Боьрша стаг, зуда вовшах кхетча. Маре яхчул тӀаьхьа бен доьзалхо хуьлу, боьрша стаг, зуда вовшах кхетча. Цхьана зудчух доьзалхо ма ца хуьлу. Цу балхах Марьям, Ӏалайхассалам, цецйолу. Цо боху: قالت أنى يكون لي غلام. Шен муха хир ву кӀант, божабер? ولم يمسسني بشر, боьрша стаг шех хьакхавелла а воцуш, ولم أك بغيا, я нахаца лелаш ша яц. Иштта ца хилча, доцца аьлча, я марехь яц ша, я нахаца лелаш яц ша. Шен муха хуьлу боьрша стаг? Аьлча, шен муха хуьлу доьзалхо? Божабер муха хуьлу шен? قال كذلك. قال كذلك قال ربك هو علي هين. Хьан Дала боху иза шена атта ду. Аьлча, шу хьесапехь ду иза, шу хьекъалехь ду иза, адам хуьлу стаг, зуда вовшах кхетча. Иза Ӏадатехь лелаш дерг ду. Амма хьан Далла атта ма ду шена лаахь, цхьа да-нана доцуш Адам кхолла а, шена лаахь, цхьана стегех Хьава кхолла а, шена лаахь, стаг волчу цхьана зудчух Ӏийса кхолла а, Ӏалайхиссалам. Шенахь стаг, зуда вовшах кхетча а, цаьршиннах доьзалхо кхолла а. ХӀунда аьлча хийла стаг, зуда вовшах кхета, амма церан доьзалхо ца хуьлу. Вовшах моцуза кхета хуьлуш ма вац иза доьзалхо, Далла ца лиъча. И вовшах кхетар иза бахьана ду. Амма Дала шен луъург до. Цундела Ӏеламчу наха боху, адам дуьнен чу далара масийтта кепара ду. Дуьххьарлерниг да-нана доцуш дуьнен чу даьлла, иза Адам ву, Ӏалайхиссалам. Нана йоцуш да дуьнен дех хьадаьлла, иза Хьава ю, Ӏалайхиссалам, аьлча цхьана адамах. Да воцуш, ненах схьавадаьлла адам, иза Ӏийса ву, Ӏалайхиссалам. Шаьш хуьлуьйтуш ма ву хьуна и хьан доьзалхо, нахана белгало хилийта а, иштта къинхетаманна а шегара. Нахана белгало стен тӀехь? АллахӀ Дала шен ницкъ бу цигахь гойтуш. АллахӀ Дала шен ницкъ бес-бесара, кеп-кепара гойту. Масала, АллахӀ Дала шен ницкъ гайтина элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Лайлатул Исра хьалаваккхарехь, аьлчи, ша волчу ворхӀ стигала тӀехула, ша чекхвоккхуша, ша волчу хьалаваккхар тӀехь. И ийман диллинарш цуьнах тешша, амма мунафикъ нах, керста нах цуьнах ца тешша. Масала, Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, аларций тешша. Цо иштта бахахь, иштта ду хьуна аьлла. Аьлчи хьан хьекъал мел тӀекхуьуш ца хиларх хӀума, иштта ду алахь, цуьнах тешаш ву хьо. Цундела муьлхха цхьа белгало йиъча хьан хьекъал тӀе ца кхиарх, аято и бахахь я хьадисо и бахахь, хьо цуьнах теша. Хьан хьекъал тӀе ца кхиарх. Вай хьекъала иза стен тӀехь ду хьуна аьлча, Дала бах, элчано бах аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀелоцуш делахь, и ду и хьекъал хилар. Вуьшта хьан хьекъал цу хӀуманна тӀехь кхиа дезаш хилар дац иза. وكان أمرا مقضيا, ткъа и хӀума хир ду аьлла, чекхдаьлла дӀадирзина ду хьуна. Марьям, Ӏалайхиссалам, ша Ӏачу хенахь, цунна тӀе Жабраил малик а даийтина, Ӏалайхиссалам, цуьнан кийрахь доьзалхо кхоллийтира. فتمثل لها بشرا سويا, цо тӀаккха цуьнан кийрахь доьзалхо кхоьллира, хила ма-веззара. على صورة إنسان تام كامل, боху Ибн Касир. Аьлчи хила ма-дезара адам кхоьллира, цхьа а сакхт доцуш. Муьлхха адам муха ду дуьнен чу долуш долу? Иштта дуьнен чу велира и Ӏийса, Ӏалайхиссалам. فأرسلنا إليها روحنا، يعني جبريل عليه السلام, боху Ибн Касир. Аьлчи Жабраил малик ду иза, боху Мужахидера, Даххьакегара иштта хьадеана. Сурат Али Ӏимран чохь ма-дарра: إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك. Маликаш элира Марьяме: «ХӀай Марьям, баккъала АллахӀа кхаъ боккху хьуна بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم». Шегара кхаъ боккху хьуна дашаца, хьан кӀант хир ву аьлла Ӏийса. وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Ша и доьзалхо ю хьан дуьнен чу волуш волу хир ву, ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Аган чохь а къамел деш волуш. Иза вай хӀинццехь дуьйцур ду, карахь волчу хенахь. Мужахидс хьадуьйцу меттахь кхидӀа Ибн Касир тафсирехь далош, قالت مريم, Марьямс элира боху, عليها-ссалам, АллахӀигара салам маршалла хуьлийла цунна: كنت إذا خلوت حدثني عيسى وكلمني وهو في بطني. Ӏийса шеца къамел дора боху Марьямас, عليها-ссалам, ша яьлча, и шен кийрахь волуш. Ӏийса, عليهиссалам, цу кепара шен ненан кийрахь а волуша, къамел деш хилла шен ненаца. وإذا كنت مع الناس سبح في بطني وكبر. Амма нахана юкъахь ша йолчу хенахьа, цо тасбихь дора АллахӀан, иштта АллахӀ воккха вора цо, аьлча: «سبحان الله، الله أكبر», олура цо. وكان أمرا مقضيا боху, يحتمل أن هذا من تمام كلام جبريل لمريم. И дош, и хӀума кхочуш хилла а даьлла хьуна боху, иза Жабраил малико, عليهиссалам, аьлла хила там бу боху. والله أعلم. Кхечанхьа юьйцу Марьяма иштта, عليها-ссалам, АллахӀ Дала хьастош, иштта Марьям а боху Дала, Ӏимранан йоӀ. Марьями, عليها-ссалам, да Ӏимран бохуш хилла, عليهиссалам. Ша цуьнан кийра са а кхоьллина, адам кхоьллира боху Дала. Цу кепара АллахӀ Дала Марьям, Ӏалайхиссалам, цӀанйо жуьгташа, Бану Исраило цунна тӀекхоьллина йолу цӀарах. Цара хӀун олура цунна, хӀинца а олу цара, цо зина динера, ткъа цо вина волу кӀант а къотӀалла вина вера олу. ХӀинца а олу цара и цӀе, кхуллу царна. ВалӀиязу биллахӀ, вай муххале а олу, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала кхоьллина ву, да воцуш, иза пайхамар ву, иза цӀена кхоьллина ву, иза Марьям, Ӏалайхиссалам, шена кхоьллина йолчу цӀарах цӀена ю. Дала Жабраил-малика даийтина, субхьанаху ва таӀала, Ӏалайхиссалам, Марьяман кийрахь кхоьллина ву иза. Цхьа а и галъяьлла йоцуш, цхьа а и нахалъяьлла йоцуш, вай иштта тешаш ду цунах. Кхечанхьа боху АллахӀ Дала: «والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا». Ю иза ша шен Ӏаврат лардина йолу вочу хӀуманах. Аьлча АллахӀ Дала хӀокху меттехь цӀанъеш ю иза, и цхьа а шегара далийта дезарг дала а даьлла, вина вац вай доьзалхо боху Дала. И цӀена ю. Ша шен омарца Жабраил-малик дахийтина, Ӏалайхиссалам, цуьнан кийрахь Ӏийса кхоьллийтина ву боху Дала. ТӀекхуллуш йолчу цӀарах иза цӀена ю. КхидӀа цу кепара Жабраил-малик дохий, Ӏалайхиссалам, цо Марьяман кийрахь Ӏийса кхуллу. КхидӀа Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цо кхидӀа долу бер санна леладо, во, исбаьхьа. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Цо иза шен кийрахь лелийра боху, муьлхха зудчо бер леладарх терра. Иза гена дӀаелира цуьнца нахана юккъера. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة. Юха иза цхьана диттана тӀейиира иза. قالت يا ليتني مت قبل هذا. Делахь хала ма дайта цунна хӀинца наха дуьйцун долу хӀумаш. Ахь къотӀалла бер дина, хьо марехь яцара, хьан и муха хилла бо. Иза ла хала хир ду. Нах цунах шех ца кхетарна кхоьру иза. ХӀунда аьлча ийман диллина уьш кӀезиг бу, тешаш уьш кӀезиг бу, хӀун дуьйцу ахь? Цунна юкъа и цӀе кхолла а кхуллу. Цо боху цигахь, шен сагатделла, наха шена дуьйцур долуш долу хӀуманна цунах холчу йолуш боху цо: «يا ليتني مت قبل هذا». Елла елира ша хӀара хӀума хӀинца шена хилле хьалха. «وكنت نسيا منسيا», йицъелла елира ша. Оццул а холчу хӀоьттина хилла иза, Ӏалайхиссалам. Делахь а АллахӀан омарна муьтӀахь а хилла, АллахӀан бога тӀе а лаьцна, цу тӀе гӀарчӀа чекхъяьлла иза, ша юьззина ийман долуш хиларх терра. АллахӀ Дала цу кепара сий дина цуьнан. АллахӀ Дала цу кепара сий дина цуьнан Марьяман, Ӏалайхиссалам. Лаккхарчу тӀегӀан тӀехь хьала а айина иза АллахӀ Дала. Ибн Касир боху: «فإما ترين من البشر أحدا», хьуна цхьаъ гича нахах, أي боху, «مهما رأيت من أحد», хьуна милла цхьаъ гой нахах, «فقولي», ахь алалахь, Марьям, боху цуьнга: «إني نذرت للرحمن صوما», айхьа чӀагӀо йина къинхетаме волчу Далла айхьа марха кхобур ду аьлла, «فلن أكلم اليوم إنسيا», тахана айхьа цхьаьнца къамел дийр дац аьлла. المراد بهذا القول الإشارة إليه بذلك، لا أن المراد به القول اللفظي لئلا ينافي. Аьлча цо къамел цхьа ца дина, цо шен куьйгаш ца аьлла, цо ша тахана цхьа къамел дийр дац. فأتت به قومها تحمله. Йо, Марьям, Ӏалайхиссалам, Ӏийса ван вой, и дуьнен чу а волий, муьлхха бер санна дуьнен чу долуш долу. И кара а оьций, и вакха а веш, шен къоман юккъе хьайогӀу иза. ХӀунда аьлча наха хӀуъу дуьйцур далахь а, АллахӀана хууш ду, и кхачаме ду. Цо иза хьанал вина ву. Цо иза хьарам вина а вац, дан ца дезарг дина вина а вац. Цо иза хьанал вина ву. Цундела нахана юккъе хьайиъна иза. Наха хӀуъу дуьйцур далахь. Нехан даиман хуьлу хьуна ала цхьаъ. Коьртаниг а цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, Марьям, Ӏалайхиссалам, Ӏийса карахь а волуш, ша марехь йоцуш. Хьаяр хӀун гойту? Шеко яц, АллахӀ Дала Ӏийса, Ӏалайхиссалам, кхоьллина ву Марьяман кийрахь, Ӏалайхиссалам, шен ницкъ хиларх терра да воцуш. Амма наха цхьа шеко йоцуш эр ду цунна, хьо нахаца лелла. Коьртаниг наха хӀун эр ду дац. АллахӀ Да, АллахӀ Дела теш ву, цо дан ца деза цхьаллиг цхьа хӀума ца диний, и АллахӀ Дела кхачаме хила везаш хилар гойту цо. АллахӀца долу ийман чӀогӀа хилар гойту цо. АллахӀана тӀетовжар чӀогӀа хилар гойту цо. Цуьнан да хилчи цара кхин эр дара, хӀунда аьлча кхидӀа болу пайхамарша, да а, нана а долуш дуьнен чу болушехь, царна ала хӀумаш долуш, цара хӀумаш олуш ца Ӏийна уьш? ХӀа? Закари пайхамар, Ӏалайхиссалам, да-нана долуш дуьнен чу ваьлла ву и. Яхьъя пайхамар, Ӏалайхиссалам, да-нана долуш дуьнен чу ваьлла ву и. Амма цара хӀун дина? Байина цара уьш. Ала хӀума церан даиман хуьлу. Хьал ца хилча и, и ца аьлча важа. Цундела Далла гергахь ша цӀена хилчахьана и коьрта хила дезаш ду бусалба стагана. Хьо Далла гергахь цӀена вуй, хьан гӀуллакхаш дӀанислур ду, наха хӀара эр дуй, и эр дуй бохуш, нахе хьежа а ма хьежа, нехан даиман ду хьуна цхьаъ ала, дӀадиллина. Цундела ша Далла гергахь цӀена йолу дела, иза майра хьаеана, فأتت به قومها تحمله. Схьаеара Марьям, Ӏалайхассалам, шен карахь Ӏийса волуш, Ӏалайхиссалам, воккхуш, векхаш. قالوا, цара элира, наха, дӀабуьйлабелла уьш: يا مريم لقد جئت شيئا فريا. ХӀай Марьям, хьо еана-кх хӀума дохьуш. Доккха, доккха хӀума дохьуш еана-кх хьо. Аьлча доккха хӀума хӀун ду хӀинца, уьш хӀун ала гӀерташ бу, къотӀалгӀа берий дина ма доккха хӀума ду ахь динарг. Олий? ЦӀе кхоьллий цара цунна. ТӀаккха кхидӀа боху цара хӀинца Ӏиттарш еш цунна: يا أخت هارون, хӀай ХӀаруни йиша. Цхьаболчара хӀун боху аьлча, цуьнан ваша вацара ХӀарон бохуш. Амма ХӀарон бохуш кхин цхьа дика стаг вара. И санна хьо дика лоруш ма яра оха, ахь динарг хьажахь, бохург ду иза. Кхечара цуьнан баккъала ваша вара боху, والله أعلم. Доцца аьлча, дика стагах масал далош боху цара. Хьан хьенех санна оха дика лоруш ма яра хьо, амма ахь динарг хьажахь аьлла, кхин тӀедожош бу уьш. ما كان أبوك امرأ سوء, хьан да вон стаг ма вацара, хӀинца хьо иштта вон хилла боху цара. وما كانت أمك بغيا, я хьан нана ма яцара нахаца лелаш, хьо хӀунда лелла боху цара. Аьлчи, цу кепара Марьямана, Ӏалайхассалам, цо ца динарг къа аьлла тӀедожий цара. Иза Делах ца тешар дара церан. ХӀунда аьлча хӀинца кхидӀа голуш долу аят хилча мукъанен ийман дилла дезар дара цара. Диллина хила дезар цара, амма цара ца дуьллу ийман, цара хӀун до? فأشارت إليه. Амма Марьям, Ӏалайхассалам, ша цу дийнахь хабар дуьйцур дац аьлла, чӀагӀо йина ю. Марха кхобуш ю иза. Цо иштта пӀелг тӀе хьажабо Ӏийсан, Ӏалайхиссалам. Ӏийса векхаш вара боху. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Карахьий, аган чохьий долу бераца оха хӀун къамел дийр ду? Элира боху цара. Аьлча Ӏийсан тӀе пӀелг хьажийна, хӀокхуьнга хатта аьлла, Ӏалайхиссалам. Ша цхьа а жоп ца делла Марьямас. ТӀаккха вукхара боху, оха хӀун хоттур ду цуьнгахь карахь долу берана, хӀинца хууш дац царна хиндерг. ХӀокхо зина дина аьлла бер хьадаьлла совнах хӀинца берана тӀе пӀелгаш хьежош, хӀинца цуьнга хатта бохуш, хьажахь хӀокхо дуьйцургахь кхин чӀогӀа оьгӀазбахар боху иштта цо иза хӀокхуьнга хатта аьлча. Амма Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ша векхаш волчуьра саца, сеца, охьа а хиъна элира боху. Цуьнан кара, ша карахь волчуьра, масала, даржа а даьржина, дахлой декх бер. Ша векхачул саца а сеца, охьа а хиъна, цуьнан кара нисвелла элира боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. قال إني عبد الله. Дуьххьара АллахӀ Дала цуьнгара хӀун ду хьадуьйцург? Аьлча Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, дуьххьара аьлла долу дош ду боху хьан. Жоп делла цо: إني عبد الله. Ша Делан лай ву боху цо. Тафсира Ибн Касир боху, цо дуьххьара Ӏабдуллахь алар хӀун гойту хаьий шуна боху? Дела, Далла тӀе кхоьллина йолу цӀе цӀанъеш. ХӀунда аьлча Ӏийса Делан кӀант ву бохуш ма бу. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, боху цигахь, ша Делан лай ву. КӀант вац. Делан лай ву ша боху цо. إني عبد الله أول شيء تكلم به أن نزه جناب ربه تعالى وبرأه عن الولد. Дуьххьара Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, аьлларг ша Делан лай ву, АллахӀан лай ву, кӀант вац, аьлла, АллахӀа цунна тӀекхоьллина йолу цӀе дӀаяьккхира боху цо. ТӀаккха боху цо: آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Шега жайна а делла Дала, юханехь Дала ша пайхамар вина аьлла. Шен ненан кийрахь а волуш хууш дара боху цунна Инжил. Шен ненан кийрахь а волуш хууш дара боху цунна тафсирехь Инжил. Цу кепара Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ша АллахӀан лай хилар билгалдоккхина цигахь, адамийн къамелаца къамел деш, векхаш волу, карахь волу. Цу кепара АллахӀан тӀекхоьллина йолу цӀе дӀа а яьккхина цо, ша цуьнан лай хилар билгалдаьккхина цо, шега Инжил делла хилар билгалдаьккхина цо, ша пайхамар хилар билгалдаьккхина. ХӀинца пайхамаралла доьссина дац цуьнга. Амма хиндолу хӀума хьалхе дӀааьлла цо. ТӀаккха боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам: «وجعلني مباركا أين ما كنت». Ша хилийтина шен Дала миччанахь хилча а беркате. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг миччанахь а валахь а беркате хила везаш ву, шегара пайда хьаболуш, умматан, ислам дин, бусалба нахана. Башхо яц чохь валахь, арахь валахь, цӀахь валахь, кхечу махкахь валахь. Башхо яц хьо миччанхьа а валахь, хьо хьайгара бусалба динна, бусалбачу нахана, умматна хӀуъа баьлла цхьа пайда хьаболуш хила везаш ву. Дийнахь, буса. Хила йиш йолуш вац хьо тӀекӀал ваьлла Ӏаш. Хьо миччанхьа а валахь, хӀуъа цхьа пайда хьабаьлла, мел жима баьлла хьайгара пайда болуш хила везаш ву хьо бусалба динна, бусалбачу нахана. Хила йиш йолуш вац хьо тӀекӀал ваьлла, аса, сой, со сан даьхний бохуш, со сан Ӏилма бохуш. Хьайгара цхьа пайда болуш хила везаш ву хьо. Хила йиш яц тӀекӀал ваьлла Ӏаш, динна а, умматанна а, бусалба нехан бала боцуш. Хьайгара пайда болуш хила везаш ву хьо. Жима баьлла а, дийца а, гайта а хӀума хила дезаш ду хьан эхарт дийнахь. Цундела Ӏийсас боху, Ӏалайхиссалам: «وجعلني مباركا». Ша хилийтира беркате, хӀоттийна ша беркате. «أين ما كنت», миччанхьа хилча а ша, башхо яц. ЦӀахь, чохь, арахь, махкахь. Башхо яц. Миччанхьа хиларх ша беркате хилийтина шен Дала. «وأوصاني بالصلاة», иштта тӀедиллина шена ламаз а, доӀа а, «والزكاة», закат а, нахана диканиг дийцар а, «ما دمت حيا», ша дийна мел ву. Цо хӀун гойту? Кхечанхьа элчане ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахь Ӏибадат дойла хьайн Дална хьой валлалц. Аьлча и ламаз, и закат, кхидолу Ӏибадат, иза хӀоккхул дича тоьуш дац, хьо валлалц дан дезаш ду ахь. Хьо валлалц ламаз дан деза ахьа, хьо валлалц марха кхаба деза ахь тӀекхаьчча, хьо валлалц закат дала деза ахь хьайн аьтто балахь. Хьайн дахаре цхьа а хьаьжцӀа дан ваха веза, хьо валлалц Делан некъа тӀе къахьега деза ахь. ХӀинца цхьа верг дӀаволлу-кх, ас къа хьегна хьуна, ас хӀун яьнга дина, тоьуш дац ахь хьегна долу къа. Хьо валлалц хьайга хьега мел ло, хьега дезаш ду ахь. Ахь цхьана шарахь, 10 шарахь къа хьегча а тоьуш дац хьо валлалц. ХӀунда Ӏибадат хьо валлалц деш ду. Ламаз тӀера маца долуш ду? Дича, хьераваьлча, велча. Ахь даллалц, хьо хьекъалехь мел ву, хьо дийна мел ву, хьуна тӀехь ламаз ду. Ахь 10 шарахь ламазаш динехь, ахь 20 шарахь ламазаш динехь, хьуна тӀера долий? Ца долу де. Эцу кепара Ӏибадат хьо валлалц дан дезаш ду. Цундела боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам: «ما دمت حيا», со дийна мел ву. Аьлча ша дийна мел ву, ламаз а, закат а, кхидӀа долу Ӏибадаташ а Дала шена тӀедехкина ду. Ӏийсас бохуш ду и, Ӏалайхиссалам, тӀаккха цунна а тӀедехкина хилча, вайна муххале а чӀогӀа тӀедехкина ду уьш. И Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, муха дира боху и къамел? Воккхачу стага санна, «رفع إصبعه السبابة فوق منكبه وهو يقول». Шен хьажо пӀелг буй, хьала а йина, иштта деш хилла цо и къамел. Хьажо пӀелг хьала а йина. Цо хӀун гойту аьлча, ахь цхьа къамел дечу хенахь цхьа коьрта нахе тидам бойтуш, иштта хьала яр дика ду. Цундела доцца аьлча, воккха стаго санна, кхиъна даьлла долу адамо санна, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, къамел дина. ХӀунда дина цо иштта? ХӀунда аьлча цо деш долу къамел АллахӀера къамел ду. И мел жима далахь, и бен диккхаш бер ду иза. ХӀинца дуьнен чу ваьлла ву иза. Амма цо деш долу къамел дуй, иза АллахӀера къамел ду, деза къамел ду иза. Хила йиш йоцу къамел ду иза. ХӀунда аьлча «إني عبد الله» бохург ду, ша АллахӀ цхьаъ ву бохург ду. АллахӀ шен Дела хилар тӀелоцуш ву иза. ша цуьнан лай хилар тӀелоцуш ву иза. КхидӀа, ша Ӏибадат дан дезаш хилар, ша Ӏибадат дийриг хилар тӀелоцуш ву иза. Иза доккха къамел ду цо деш дерг. «وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا». ХӀо меттахь боху Ӏеламчу наха. Цо боху, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, дикка ладогӀалахь, иштта тӀедиллина шена шен Дала, боху цо, шен нанна муьтӀахь хилар. Дена нанна муьтӀахь хилар хӀунда ца боху цо? ХӀунда аьлча Ӏалима боху, цунна хиира боху шен да воций. Аьлча бер ду и хӀинца а деккхаш, амма шен да воцуш дуьнен чу ваьлла вуй хууш дара боху цунна, Дала чудиллина цунна иза. Цундела шена иштта тӀедиллина, боху Дала, Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, шен нанна муьтӀахь хилар. ХӀунда аьлча хаьара цунна, Дала ша кхоьллина вуй цхьана ненах да воцуш. Цундела боху цо, иштта шена шен Дала омра дина, ша муьтӀахь хилар шен нанна, цо де бохург дан. «ولم يجعلني جبارا شقيا». Иштта хилийтина а вац ша, куралла а еш ша декъаза ваьлла. Цо хӀун гойту, бусалба стагегахь товш дац кураллаш ян, сонталлаш лело, декъаза ваьлла лела, бусалба стагегахь товш дац. ТӀаккха боху цо: «والسلام علي», маршо хуьлийла шена, «يوم ولدت», ша дуьнен чу ваьллачу хенахь а, «ويوم أموت», ша кхелхачу хенахь а, «ويوم أبعث حيا», юха ша эхартана хьалагӀатточу хенахь а. Дала боху тӀаккха цуьнах: «ذلك عيسى ابن مريم». И ву Ӏийса, Марьями кӀант, Ӏалайхимуссалам. «قول الحق الذي فيه يمترون». Ша бакъдолу дош ду иза, шена чохь а нах къийса а луш. «ما كان لله أن يتخذ من ولد». Дан ма дац шена, боху Дала, доьзалхо лийца. И Ӏийса шен лай ву, шен пайхамар ву, боху Дала. Ткъа амма цара шена тӀе цӀе кхоьллина, иза шен кӀант ву аьлла. Шена тӀе кхоьллинарг цӀе ю, боху Дала. Я и Дела ву олу цхьаболчара. Иза а цӀе ю, боху, хӀунда аьлча хьакъ волу, бакъ волу Дела ша ву, боху АллахӀ Дала. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: «سبحانه», цӀена ву-кх ша, шена иза тӀекхоьллина йолчу цӀерах. Шен кӀант ма вац и, боху Дала. Шен лай ву иза, Ӏийсас ша ма-аллара, Ӏалайхиссалам. «إذا قضى أمرا», ша цхьа хӀума хила ма лиъна, хӀума дечу хенахь, «فإنما يقول», ша цу хӀумане олу: «كن», хила, «فيكون», тӀаккха и хӀума хуьлу. Циггахь, иццехь, хье а ца луш, ша аларций, аьлча дан лаарций хуьлу хӀума. «وإن الله ربي وربكم فاعبدوه». Баккъалла а, и АллахӀ Дела шен Дела а ма ву, шун Дела а ма ву, цунна Ӏибадат дейша, элира цо. Цунна Ӏибадат де! Ша пайхамар ву баьхна Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, даиман. Ша Делан кӀант ву ца баьхна, я Дела ву ца баьхна. والعياذ بالله, АллахӀ Дала лардойла вай эцу кхетамах. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, даиман аьлла, ша АллахӀан лай ву, цуьнан пайхамар ву. «هذا صراط مستقيم», хӀара бу шун нийса некъ, кхунна тӀехь хӀитта, нисло, аьлла цо. «فاختلف الأحزاب من بينهم», амма и тобанаш екъаелира шайна юккъехь. Цхьаболчара, баккъалла иза Делан лай ву, Делан пайхамар ву аьлла, вукхара иза ша Дела ву аьлла, вукхара иза Делан кӀант ву аьлла. Дуьххьаленаш бакъ бу, шолгӀанаш а, кхоалгӀанаш а харц бу, цундела эцу шайн алар тӀера цара тоба даллалц, уьш жоьжахати чу гӀур бу, цкъа а ара ца бовлуш. «فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم». Цундела боху АллахӀ Дала, ма Ӏазап хир ду эцу шина тобанна, церан харц тешалла хилар бахьана долуш эхарт дийнахь. АллахӀ Дала ша Ӏийса кхолларх сурат Али Ӏимран чохь ма-дийццара: «إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون». Ӏийса кхоллам, боху Дала, Ӏалайхиссалам, Адаман кхоллам санна ма бу. Ша латтах кхоьллина иза, боху Дала. Юха ша хила элира, и хилира. Аьлча Ӏийса Адам санна кхоьллина ву ша. Ӏийса иза Адаман тӀаьхье ю, Ӏалайхимуссалам. Ибн Касир боху: «ومما أمر به عيسى قومه وهو في مهده أن أخبرهم إذ ذاك أن الله ربه وربهم وأمرهم بعبادته». Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ша шен аган чохь волчхьана дуьйна, ша карахь волчхьана дуьйна, шен ненан, Ӏалайхиссалам, олура нахе: «Ӏибадат де ша цхьаъ волчу АллахӀанна». Ша цуьнан пайхамар ву, Ӏибадат де цхьана АллахӀанна. И цхьаъ ве, ширк ма де, накъост ма ве. «هذا الذي جئتكم به عن الله صراط مستقيم», элира Ӏийсас юха, Ӏалайхиссалам. ХӀара ду ша шуна диънарг нийса некъ. ХӀокхунна тӀаьхьахӀотта, тавхьидан, АллахӀ цхьаъ варна. Ширкаш ма леладе, керстанал ма леладе, элира Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Амма вайна ма-хаъара, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цуьнан шен къомо хьийза а вина, цунна тӀе харц цӀе а кхоьллина, къотӀалвина ву, иштта олуш кхидӀа а, Марьяманна, Ӏалайхиссалам, харц цӀе а кхоьллина, цара и шиъ чӀогӀа хьийза а дина, юьртах арадоккхуш, иштта кхидӀа а. ТӀаьххьара и вен гӀертачу хенахь АллахӀ Дала Ӏийса, Ӏалайхиссалам, хьала а ваьккхина, тӀаккха иза шен хан тӀе ма-кхаьччина охьавуссур волуш ву. ТӀаккха Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, цигахь керстанахьегара ял хьаэцар дӀа а доккхур ду, хӀунда аьлча керстанахьегара ял хьаэцар элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийса валлалц бен, Ӏалайхиссалам, хӀоттийна дац. Ӏийса вийначул тӀаьхьа вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалайхиссалам, иза дӀадоккхур ду аьлла. Вай тешаш ду и охьавогӀур ву аьлла, вай тешаш ду Ӏийса, Ӏалайхиссалам, АллахӀан лай хилар, цуьнан кхоллам хилар, цуьнан пайхамар хилар. Вайна и дукха а веза, вай цунах ийман дилла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.